festetet, ja mitä Herzog Magnusista? Natuke ikka tean, et ta oli meil siin Viinimaa kuningas ja Viinimaa kuningriigi keskuseks oli siis Põltsamaa ja tema oli siis kuningas. Kas sa arvad, et lossis kummitab? Jaa, mul on isegi selle kohta raamat olemas, et Põltsamaa lossis kummitab. Näed, ma näitan, et jahka. Vaad selline. Ja see muistend on siis ka seotud Magnusega. Ma võin teile natukene lugeda, kui te tahate. Kodukäija Põltsamaa lossis. Ühel ööl kuulnud Põltsamaa lossi elanikud, et lossi ülemisel korrusel kangesti kolistatud ja nügistatud. Mõteldud esiti vargad olevat. Aga kui vaatama mindud, siis ei nähtud ühtegi hingelist. Kange kolin, aga oli käinud edasi. Hakatud siis lähemalt uurima ja nähtud viimaks, et ühed vanad puukingad tulnud nurgast välja ja sammunud üle toa. Mis te arvate, kellele need kingad kuulusid? Magnusele. Ja siis siin on vahepeal veel selline pikem jutt. Ja siis, kohe mõtlen, kelle jalas need kingad olid. Kui teenrid avasid toa ukse, kosnud kolinad ja nad näinud üht imekaunist naisterahvast üle toa minevat. Ta loonud kuningas Magnuse puukingad jalas ja põlev vahakülal peos. Juukse tulatunud maan, naisterahvas avanud kõrvalda ukse ja astunud sinna sisse. Kohkunud lossiteenrid läinud naisterahvale järele, aga ei leidnud toast enam kedagi. Kummaline kaunital olnud kui õhku haihtunud. Veel mitu korda nähtud kuningas Magnuse puuking isenesest kõndivad ja ka kolistamist oli olnud kuulda. Aga sest peale, kui kuningas Magnuse puukingad teise koha peale tõstetud, lõppes lossi ülakorral see kolin ja mõtlin. Ei nähtud kingi enam ka mööda tuba kõndivad, ei oma tahtsi ega kummalise kaunitari jalgades. Räägitakse, et Põltsamaa lossist viivad pool versta pikk maalune käik kuningamäele. Kas imetabase iluduse kadumine oli seotud selle maaluse käiguga või oli tegemist lihtsalt lossiteenrite silmapettega, seda ei oska keegi täpsemalt seletada. Võt selline nüüd siis. Mitu korda oled sa käinud Põltsamaa muuseumis? Päris vähe. Ma arvan, et võib-olla kuskil kolm korda. Mitu korda oled käinud Põltsamaa lossi vabaõhu üritustel? No seal on ikka suviti päris palju käidud ja vaadatud erinevaid kontserte ja etendusi. Lapsed väiksemad olid siis säilja toob.